quello sguardo c'era un grandissimo amore. In un mondo dove si è pochissimo amati, incontrare uno sguardo di grande amore colpisce. Quem vai numa missa, num culto, é muito importante ouvir a palavra, porque aquela palavra é de Deus. Não olha para o pastor e para o padre. Às vezes a pessoa não tá, não se sente simpática com o padre, com o pastor, não importa. A palavra é muito forte. Nella Bibbia il sangue è la sede della vita. Es que yo no quiero darte mi pecado. Me cuesta reconocerme miserable. Lo presentamos al Padre con la esperanza de que aquello sea transformado. We need the Holy Spirit. Sons and daughters of men can now become sons and daughters of God. Solo tengo una experiencia real de perdón, de sentir que había perdonado yo a alguien y fue algo muy gordo y muy grave y lo perdoné de corazón y me liberé completamente. If I told you down in that church, 4 o'clock today, Jesus is going to be there.